Hah? Ghi. Ta' enga'. Ya Allah, jhâ' lesso, jhâ' dâ' remma ta' enga'. Ètaghâghân. Nèka tandhâ jhâ' tennang. Mangkana mon orèng nèka tennang atèna, apa yang terjadi di luar itu ndak sampai mempengaruhi gitu. Mangkana bâdâ dhâbu, "Jhâ' ko'-tako' ka karosakanna zaman nèko. Sè penting ana' kaulâ bân sampèyan bherri' filter." Kaulâ ghellâ' anu, maca sèttong, apa ro? Sèttong tulisan dâri sala sèttong orèng sè pernah mator ka Mbah Maimun Zubair. Kadhi ponapa carana kaangghuy ngorangè kamellerra santrè? Santrè, mon santrè kan jhât biyasa meller, ghi, coba abâ'na meller, ghi, lambâ'. San ngono. Kèng sè ajâgâ'â nèka tèla pelengngen nèko. Maka Ki Maimun Zubair pas adhâbu, "È tang pondhuk santrè sè pas ollè pas nyaman, ta' patè anu, èko. Anggep ta' patè meller santrè. Bi' engko' èwâjibbhâghi maca sholawat sabbhân arè 1000." Dhâddhi bân santrè èwâjibbhâghi maca sholawat 1000. Sanèka. Ma' bânnya' perrèna ko' kana'. Perrè duwâ' ko' la. Iyâ la, yu, iyâ la, yu. Oke, kalangkong, kalangkong. Salamet, salamet, salamet. Arè la arapa ghi, ma' la nekket bingkèng gitu. Dinah la kor la bânnè embu'en nyèksa. Engko' nanan la jâ' iyâ. Wè, ayo. Arè, Ka', ghulâ kan ngoca', embiyan bâjâna sè nèng kanto. Arè ghâ' pegghâ' arè pidato. Kan embiyan tadâ' sè ngembhânana. Nyambi roko' ghun. Nèka kemarin jâgâ polè nèka. Wes, pon. Yakin. Dhâddhi, orèng nèka mangkèn cèk. Dhâddhi, orèng nèka cèpon, jangan pernah, anu, jangan pernah khawatir terhadap kerusakan zaman. Karena mon orèng nèka para rabu mèkkèr, mon mèkkèr enga' jhuko' dâlem tasè'. Jhuko' dâlem tasè' ghâruwa, anapa jhuko' nèka tidak terkontaminasi oleh air sè accèn. Padâ bân Muslim nèka, mangkèn la èkoca' penceramah agama dari Kota Garam. Enjâ' arè ta' accèn. Kan ghulâ nèng Kota Garam. Garam rè kan accèn. Masa' pas dâ' nis-manisna sakalè ko' dâ' iyâ, yu? Masa' pas cè' accènna dâ' iyâ? Enjâ', kan? Sè manis ko'. Jhâ' bân ghi' ta' tao rasaè, palèng ngoca' manis. Ellu neng-neng ghâllu. Temen ghi' san la anu, wah, cèlo'. Dhâddhi, ane. Dhâddhi, anapa ma' ta' accèn ghâruwa? Jhuko' sè bâdâ dâlem tasè', filter kowat. Malah justru jhuko' sè bâdâ è tasè' ro bisa accèn, mon kalowar dâri tasè'. Yâ, no dibujâ, apa? Dhâddhi ko' kerrèng, no. Dhâddhi, selama pottrana sampèyan nèka, ana' kabbhi nèka pottrana sampèyan nèka, kor bhârengngè bân tauhid, atèna pacè' sèpa'an. Poko' atèna èssè'è Allah, atèna èssè'è Rasulullah. La pakellar bâdâ karosakan zaman, insyaallah tidak akan pernah terpengaruh. Loh, ma' bisa sanèka, Kè? Sapa orèng sè ta' tapangghi bân mursyidan kamila, sapa orèng sè ta' tapangghi bân mursyid sè samporna, maka orèng jârèya amursyid ka shalawat. Amursyid ka shalawat. Mon la ta' tatemmo bân mursyidan kamila, maka orèng nèka kodhu amursyid ka shalawat. Karena shalawat nèka adalah mursyidnya orang yang tidak pernah punya mursyid. Ma' cengngeng dâ' iyâ, rè. Tao ka mursyid. Mursyid matè moro. Iyâ, matè moro. Sè andi' sapè duwâ'ân, yu. Sè ngarè' bân kol sanga', ada nomor sèdro. Hah? Arapa, yu? Arapa, yu? Apa lakèna bâ'en, Mor? La ilaha illallah. Wa binèna mursyid. Alhamdulillah. Tatemmo ko' mon satèya. Saè no mursyidnya. La ilaha illallah. Oke. Ta' langkong no mursyid. Tello cor. Lu èdingngaghi kèna. Nabi Muhammad ghâruwa kan èoperasi. Set, operasi. Èngghi kan? Apana sè èngghi? Repot, repot, ya Allah. Abhânta mon rèng kebbhun. Yu, èdingngaghi, yu. Nabi Muhammad nèka èporak dhâdhâna bânnè kèng andi' panyakèt, yu. Bâdâ sè adhâbu nyang èporak dhâdhâna Nabi Muhammad nèka kan èpakalowar sè bâ'-jubâ' bhâi ghântè. Kan sanèka kan? Itu menurut ulama bânnè èpakalowar sè bâ'-jubâ'. Èbukka' enga' panèka dhâbuna ulama kèng terro anyata'aghiyâ kamoljâ'ânna atèna Nabi Muhammad. Paham? Pas èbersè'è nèko bân air Zam-Zam, kan begitu kan? Ya, sè'èn iman apa ghâruwa? Ghâruwa èstona atèna Nabi Muhammad sudah begitu, kèng ghun terro mapeddhânga. Sami sareng Malaikat Jibril. Malaikat Jibril ghuru atanya dâ' ka Nabi Muhammad, "Mal iman, mal Islam, mal ihsan?" Itu bukan berarti anyata'aghin. Malaikat Jibril kèng ta' onèng. Mangkana sampai ketika ditanyakan bila kiamat ka'dinto, di-budina Nabi Muhammad pas ajâwâb, "Orèng sè atanya belum tanto kèng ta' tao." Bânnè kèng orèng sè ètanya'aghi pènterran bân sè atanya, ghuru kèng ngetes, ghuru padâ bân sanèka. Dhâddhi bukka' èporak kaangghuy anyata'aghi atèna bersèna Nabi, apa, bersèna atèna Nabi Muhammad. Kènto dhâbuna ulama, bânnè pas kotor, pas bersè'èn, bânnè begitu. Ya. Jelas? Al-Imam Al-Ghazali nèng dâlem kètab Ihya'an, pas adhâbu, maka orèng rè mon terro dhâddhi orèng sè ghâghâ, sè ghântheng, maka kodhu bâdâ tokang porakka, bâdâ sè al-kasyfi, sè tembus, sè bisa meccè' atèna orèng rèya, sè bisa meccè' katèngkana orèng panèka. Lah, sèra? Itu adalah mursyidan kamila. Seorang mursyid sè samporna, sè ngartè, sè paham. Lah, kaulâ bân sampèyan bilâ nèng akhèr zaman. Èngghi? Fa illam najid, mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' mangghi mursyidan kamila, ka mursyid sè samporna ka'dinto, kadhi ponapa carana? Maka kaulâ bân ajunan mursyid satu-satunya adalah sholawat. Lah, sholawat itu ketika kita baca sholawat, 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 nèka mursyid kita. Kenapa? Ulama adhâbu, orèng sè lebur maca'an sholawat nèka, mon alakowa kajhubâ'ân, ka'dinto èpaburung bân sholawat, pas ta' èpakenceng. Sanèka lè. Iyâ, mon cè' cengngeng dâ' iyâ, mayu molaè. Hah? Pas enga' carètana bâdâ orèng binè', ca'èpon. Nèka pas tadâ' tambu sakalè. Sè maca sholawat, sholawat, sholawat. Pas amèmpè Kanjeng Nabi, pas adhâbu, "Bâ'na mènta apa, mayu bi' engko' èdu'aaghi, ko." Sè pènter sè binè' ghânèka, pas cè' laènna, nèng. Cè' cerdas, pas adhâbu sanèka, "Abdhina ta' mènta dhunnya, ta' mènta ponapa, ko. Mènta ponapa, ko? Pokokna abdhina mon andi' masalah ngolok ka ajunan, ajunan rabu." Iyâ, iyâ. Dhâddhi, mon andi' masalah, adhikanan Nabi Muhammad, "Ya Nabi, ya Nabi," pas maos sholawat sanèka, rabu. Pas mator-mator, iyâ nyamanan jârèya, nè. Padâ bân